Thangnai talsani swkang beaino phaimani Gondatwisa, Kalajhari, Tribango ADC village ni Semsom Molsom, Telemura, Boromosara, Dokhin Gokul Nogor, Chitro Kumar Molsom kamio, umor 14. Bupha Chandra Singh Molsom nok Gondatwisa amchaio. Yago rang kwrwini bagwi talsa romwi nogo thangwi maya, haini bai yakung bai phano nogo thangsinai hwnwi lam rwmani thangnai October talni salmari sangrong sal phungni dam 10 kamani jorao. Tabuk jora nogo sokya khun Semsom Molsom. Nogo sokyani bagwi uanajagwi nukhungni borokrok tabuk choi choi wnglaijak. Haini bai bupha Chandra Singh Molsom Gondatwisa PS tei Telemura PS bo missing diary khaikha bwsajwlano naituknani bagwi. Abono karwi kokthumni bisingtwi tei awimungni bisingtwi da bwsajwlano rutugwi karwi mano hwnwi chaitokjak, haini bai kokthumni bwskango phaikha. Tei sakha, kebo bwsajwlano nugwi tongkhe 8730079809 number o sarwi rwnani bagwi. Ani chwrai kwmamani khe mo hai, go 1 tarik i maso kwmamani. Hwnkhe ani parani, ani bumung khe Chandra Singh Molsom, ani bwsalani mung khe Samson Molsom kwmanai. Go parani bumung khe Tribaigo para, Molsom para, Kalajhari, Bolongbasa PO, Gondasora. Hwnkhe bo beraina thango bini dadu songni aro, aro tongo prai mas kaisa. Bo jaga bo abo? Bo Bormasora. Teliamura Bormasora? Bormasora, Chintakumar para, Chintakumar Molsom para, Telamara. Hwnkhe aro ang naitugwi tongo, Nunasora, Montang, tei o Atharmora hathai rogo ang bebak naipaijak. Aboni pore ang PS rogo entry khaikha, Gondasora, tei Telamura PS o bo ang entry khaikha. Aboni pore ang naitugwi tongo. Naitukmani pore ang jana mankha 36 mile o. 36 mile oro video collection ni hoite ang bini thik de tong kwrwi hwnwi ang swngwi naimani tei ang ani mukthangno ani mokol bai ang nugwi tongo. Abono hai tei ang o 37 Nwng sana naima ki mo hai de nini cherai je Bormasorani himwi 36 mile o phaiwi bo video rok khaikha bono? Abo tarigo? Abo miya. Miya? Miya se ang collection khaimani abono nugwi nai. Haino hai tabok bagwi ani takhuk bukhuk tei ani gusti jaiti ano chini ani chwraino je mannai, je nuknai, bono romwi kaham khe charwi khanwi bono jotna tonwi nai. Ano o phone number ang rimani, aboni hoite ano phone khaidi hwnwi ang sahoro. Takhuk tei kisa swngnai, nini cherai kwmamani tal bwswk kakha? Mas kaibwswk wngkha? 12 din. 12 din. Hwnkhe nwng bo thana rogo, nini Kalajhari thana, yakhe ba yang Teliamura thana bo jehetu kwmamani, nwng bo thana o missing diary khaikha kwmamani? Ang missing rikha, mane Gondasora PS tei Telamura PS o. Tam tam sa borok? Borok khai sao, nwng je chuk tei je mansak nwng naituk di, chini chwng naituknai hwnwi ano sao. Nini cherai podo pori? Bo class 9 o porijak. Bo school o pori bo? Ramnagar High School, Kalajhari. Saboni nogo beraina phaimani, o beraina phaimani nokni malikni bumung tamo? Bwchwi songni nogo ani ama, boni bumung khai Basanti Molsom, Chintakumar para. Nini babuni bumung le? Ani babu ni mung khai Jodu Krishna Molsom, bo thwi thangkha. Aswk simiya bwsajwla Semsom Molsomni kaisa video bo mankha, abo wngkha yakung bai himwi nogo thangphuru lengprojak, okhwijak nugwi Mungia kami 36 mile amchaini lukurok phal nogo twirok khanrwmani tei machaya manwngya nugwi khairokjagwi kisa chamung rwcharwi kok sipinimani video nai naibaidi hani lukurok. Mano kok sai sable. Nang boi jaga thanane. Nini sudu mutwi mutwi khai tongmai langya. Ang sudu. Oi, nwng drugs chanai rok bai manjak khai buju bujaknai sadi dar phapat. Bo se chao. Ha? Bo se chao. Ang khai agin na sik pai tongna. Moisa to moisa ya. E kothai nwng boro thanani sari oro. Nwng tam nungwi phaisa. Nini mon dehar bai. Nwng tongmani nwng borok to. Nwng je jaga thik sala ang ta phone khai sarnai. Iko, atwng khe chwng sarnai. Ni phiya bo phone khai jodi se nwng o borok lo aro ya hwnkhe nwng. Oi, nini nokni phone number ma? Maya da? Ni babu no sarnai chwng. Nini babu ni bumung tamo? Chandra Singh. Chandra Singh. Chandra Singh. Nini babu ni bumung kha, age nini ma ni bumung khai? Sarkar Prema Thita. Tamo nini ma ni bumung tamo? Sarkar Prema Thita. Sarkar Gendo Sita. Sarkana Thi? Sita. Nini dara da tong? Nini dara ni bumung tamo sa? Jonton. Jonton. Ha? Nini mwnai da tong? Nini mwnai ni bumung khai? Emmanuel. Ha? Emmanuel. Ellen Uil, tamo? Emmanuel. Enen Uel. Boja kaijak. Kada kaijak kha? Nini dara ka kaijak kha? Kaijak khuda. Nini mwnai khai? Nini mwnai bwrwi da chwla? Ha? Bwrwi da chwla? Chwla. Koi bai tong? Norok koi bai? Koi bon? Ekjon. Ekjon? Bwrwi ekjon? Chwla ekjon. Chwla koijon? Chwla koijon chwla? Ektu huga. Ari. Bo bai khe duijon wngnai, ha? Charjon. Charjon? Bwrwi khe masano joto? Nwng tamo wngwi phaikha sa? Kengling. Ha? Kengling. Kengling? Tam kengling? Oi, nono kaham khe kok sungo, mane nwng bo jagani phai? Nwng borok phai, rang kwrwi na phai, rang tong na phai, na abo bo ang sai mano. Chwng jotono sai mano. Nwng tamo wngwi phai? Kok sai tong na kobor hai tong. Nwng borok phai ba? Ta khaidi. Kuno khaya. Borok phai. Tongo, tongo. Nono kaham digi huma se, chwng hamya khe chini bumung nai. Chari. Phiya ba? Nono. Chari, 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 chari. Sala. Ta wana de. Abo se. Nai de, chwng nono bwswk khairokgwi iko ruti chari o, twi khani o. Chwng abo haiya ni de ba. Thani no. Je ja thani. Phiya chwng kok sao. Oron thudi, oron sa de hini. Ni oro thwi thani do. Seto. Bui bai bujaknai nwng, bujaknai, ni mot deher mara glak, aina. Horo tai tak borok sire sorok rok o. Wngkha tong si tu. Tong si di. Chari, chari. Thani o seto thang si de dara. O seto. Hai oro chari. Bupha Chandra Singh Molsom ni yago bwsajwlani o video no karwi tei mungsa phano kwrwi. Boro thangkha biyang sogwi khe sawi maya tabuk jora wanajak buma buphasong. Tabuk wana laijak nukhungni bororok, haini bagwino hasteni lukurokno nugwi tongkhe rwjak kokduk number o kisa saharwi rwdi hwnwi koijak bupha Chandra Singh Molsom.